liu nak nino. Woi, macam buku apa, Ci? Sut, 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 sut. Awang ci, sut. Bangsat dia nak nino. Woi, macam buku apa? Ya, nak budo-budo né, no. Nah, gedeg li masalah cang. Engkén nah carané pang Rojel sing nganggo basa kasar. Gini. Kasih tahu aja jalan. Ini yuk. Ya. Rojel, dia nak nganggo basa kasar, Gin. Tak boleh. Nah, bahasa kasar. Ya, jangan, bahasa halus ya. Ya udah, yuk, yuk. Kita snack. Makan dulu ya. Satu, dua, tiga. Woi, macam apa, Ci? Bangsat ni nak nino. Eh, nggak bilang. Nggak bilang kalau udah. Udah. Ah, oh, udah. Lanjut. Satu, dua, tiga.